Omuny'ishengyero w'abantu ba Nyabushozi omuri Kiruhura, Honourable Wilson Kajwengye yarugayo yahabura aba Kiruhura okugira ngu babaase kwegyesa abaana baabo kubatwara omu mashomero kandi n'okubahabura kutwara ebya sayansi. Honourable Kajwengye naagira ngu disiturikiti eya Kiruhura hoona ekiri enyima y'agandi madisiturikiti omu bikwatiraine n'eby'obwegyese ahabw'okugira ngu abanyakiruhura abaingi tibarikukunda kushomesa abaana baabo. Ka tubireebe. Honarebo Wilson Kajwengye orikurugayo akakiikirira abantu ba Nyabushozi omu ishengyero erikuru ry'eihanga erya Uganda kandi hoona akagaruka akashutama aha kakiiko ak'eishengyero akarikujunanizibwa aha nshonga z'ebyokwerinda n'enshonga z'omunda y'eihanga yarugayo n'okuhiga abantu aba Kiruhura okubaasa kurugayo kweyetanira omu kushomesa abaana baabo baaba nibenda nyentsya nungi kandi obwo barikubashomesa ebintu ebya siyaasa. Niho barikuza kuta ekyoma fakitore y'ebitookye omuri Burengyerwa Izooba ryona. Hati ekyo nakyo ni nk'eki eky'abaana abu twaba nitureeba nibaza kwenda abaana baanyu abashomire b'okukoramu. Kwonka shi bo mubaine? Apaana, timubaine. Ka niinye omwaka ogu n'omwaka gwa kabiri ka naashutamire na purezidenti akanshaba abaana abashomire engineering nkabaronda bakabura. Kwonka aha bantu 200 abari aha, ogu tikwo? Hoona mwanyetegyereza? Bashatu abaraije kukoramu nibaza kubaiha hi? Tikyo wareebeire ningira nti reka tushomese abaana baitu ebya sayansi ahabw'okuba niyo mirimo eriho, niyo mirimo etarikuza kubura. Ebi byona Honarebo Wilson Kajwengye yarugayo n'okubigamba obu yabuganabuganaho n'abantu b'ekyaro ekya Nyakahita Rwempogo kandi hoona aha n'abariisa abarikwerundanira ahansi y'omukago ogurikumanywa nk'ogwa Rwempogo Dairy Farmers Cooperative Society erikushangwa omuri Rwempogo omu gomborora eya Nyakashashara omuri Nyabushozi omu disiturikiti eya Kiruhura. Aha yaarugayo n'okuhiga abo boona abarikwerundanira ahansi y'omukago ogwo okubaasa kurundaana akasente kahikire kandi bakagura eitaka batyo bakombekaho eishomero omu kyanga kyabo. Eitaka erindi eri muraaze kugura nka cooperative ribe riri ery'okutaho eishomero rya cooperative. Ku muraakireebe nk'ekitarimu magoba hati, hapa nimuba mwamoshusha eitaka ry'okutaho eishomero rya cooperative. Omu kugaaniiraho n'abakuru ba cooperative egyo, hoona bo baarugayo n'okutugira ngu obwahatiiya abariisa baabo ahu barikwiha amate hoona baatunga oburemeezi butari bumwe na bumwe kandi omuri obwo oburemeezi harimu okuburwa amaizi, okushanga n'emibazi etarikwita ngoha kandi amatungo gakaremesibwa n'okukama. Twinemu obuzibu nk'obw'amaizi omu bwire bw'omushana, oshanga bataine maizi g'ente, ente zibandama, then oshanga bataine na mibazi, emibazi y'okuragurira ente, ente ziitwa engoha, nari obumwe baba baine emibazi kwonka emibazi etaine maani. So nitushaba gavumenti eyongyere aha maani g'emibazi ei abariisa bashemereire kuba nibakozesa. Eky'okubanza n'okurinda omutindo gw'amate. Ekyo mugyerizeho kukikora n'obu twaba tukiine challenges ezikututeganisa kwonka mugyerizeho nk'oku manager yaayagambire. Ekyakabiri nitubashaba mugambire abacunda baanyu bahandiikise amate aha diary ahabw'okuba abacunda amate nibagacwa nk'agaabo, nibagakozesa eki barikwenda, nibagatwara ahu baayenda. Ku akuzizaho ku yaagira ahu yaahurira akabeeyi amate agatwarayo. Mbwenu omekinge shuwa nk'omuriisa ngu amate gaawe gaahandiikwa aha dayare. Abeebembezi b'ekyaro nikyo kimwe ekya Nyakahita Rwempogo nangwa n'egomborora eya Nyakashashara omu kugaaniiraho n'omunyamakuru waitu omu mboozi y'akeeherero baarugayo bo n'okworeka ebizibu ebi bariho nibareeba. Abaingi baahiga abariisa abo obutahugira aha kubaasa kuriisa nangwa n'okukama beitu n'okuhinga emyani. Ekindi puroguraamu eriho hati naninshaba ngu erekye kureebera omu nte, haizire puroguraamu y'omwani kandi nagwo gwine akatare kandi nayo ni paati narishi omuhanda gumwe gw'entaasya twakubaasa kutaahizamu tukareka kureebera omu nte zonka ahabw'okuba omwani hati so far gwine akatare kandi abantu abaingi baguhingire. Mbwenu naninshaba abariisa turekye kureebera omu mate. Oreebere n'omu mwani n'omu bindi. Bakozire baagira amaduuka gaabo, baakora emirimo nk'abakyara, amaka baagombeka. Mbwenu ku twakutunga nka za diipu furiiza, za furiigi nangwa okwo okwo mukatuheereza na karakita z'okuhinga. Itwe abakyara nitukunda okuhinga, nitukunda okukora eby'emikono, titurikwenda maka g'enjara. Mbwenu enjara tugibingire kimwe kwonka nituba nitwendaho nka nka mashini z'okutuyamba. Mbwenu bantu mwe ku mwakuguma nimutuhikaho naitwe nimutumonitaringa nka groups ezi. Parish Development Model. Kwonka hati eki naaningambira abantu n'okugira ngu twikirize itwe nka kanso y'egombolola ya Nyakashashara okugira ngu puroguraamu yoona ekorerwe aha miruka abantu abantu boona batungye esente aha miruka yaabo kandi tukiikirizaineho nambwenu tushabire CDO waitu oguma nayegyesa abantu oku bakutaasyamu enamba z'abantu omu masimu gaabo kureba ngu abantu esente baguma nibazitungira aha miruka yaabo nk'oku eri Parish Development Model bareke kuza aha gombolola baketoroora hati nibaza kushuumira kimwe aha miruka yaabo batunge esente zaabo. Honarebo Wilson Kajwengye hoona niho yaahendera n'okushaba abariisa nangwa n'abahingi Omu Rwempego nangwa na Kiruhura yoona okutwarira hamwe akaire ka akahikire ak'ebiro 26 okubaasa kurugayo bakasiima His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa obwo bakumuheereza akaruuru. Mukaguma omu maka gaanyu, mukaza kuriisa, abakazi mukaguma nimushura ebyanzi nari nimwiha obwitizo, eizooba ry'okusiima purezidenti nari obu enjura yaagwa tikwo shi ndyarabwahi? Mumpuriire? N'omuhingi n'omugyenyi twena tugyende tusiime purezidenti eki yatukora. Ahabw'okwemerera aha tukateera omu ngaro tukasheka kikahwa eizooba ry'okumusiima abandi bakasiima ondiijo nituba twagaruka kandekye. Isaiah Asiimwe Kagyese ahabwa GMTV omuri Kiruhura.